Má bakan. Nha muna! Ih, eu gostei disso. Oh, nha muna! É do mundo, não. É do mundo. Oi, pô. Já pessoal, nós estamos no caminho, nós estamos em casa de um rapaz que fala, mas gosta do nosso teatro, de mundo. Nós sabemos conhecer. Para nós, se se mesmo, se gosta, se mata flado. Então, nós acompanha. E o ontem mo que falou? Ué, ué, ué. Carro cheio, você vem comigo na frente. Falei, mas eu, eu falei, como, mas eu queria, eu tô trabalhando na Yasa. Falei, não, tô trabalhando no golfo. Um carro ali. Eu falei, jura show ali. Depois, o homem, e quero me fica até rir. Eu falei, sim, sim, não, não gosto. Na teatro do mundo, o que chega na minha casa, o que do mundo fez assim. Mo que tá chamando? Eu tô chamando compas. Não, que tá aqui inteiro sapato. Mo que tá chamando? Eu falei, compas. Compas. Quando gata sapato. Depois. Depois eu trouxe sapato. Eu falei, se não quer sapato, eu venho com a mulher de que na cara. Eu falei, oi, vou ver que o sapato não pergunta que ele porque ele é dourado. Mas tinha outro voz. Tinha outro voz. Sim. Não, é mesmo vamos. Não. Yeah. De mundo mo que tinha voz, não. O que tá chamando minha muna? Mas bacana. Nha muna! Ih, eu gostei disso. Oh, nha muna! É do mundo, não. É do mundo. Oi, o fogo enganou um bocado. É mim que enganou, ele que enganou, mas não. Alguém sabe ali, desce lá. Tiago, Não junto com os. bem só caia. Benção. Ah, bom, que sabe, você fiz? Não fiz. Bravo, mo que chama. Que ele é o cabelo? É, que nem cabelo. Você é grande, o quê? Não. Mo que é bom nome? Meu nome é Raílson. Hã? Raílson Scott. Railson? De casa, é mate. Pepeu. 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 Então, eu gosto de nosso teatro, gostei? Não. Ah, é? Então, acho É interessante. o que guerra com o que vinho. Ah, o que vinho que eu teria chamado com se Mas uma casa. era a resposta. Ai, amo. Bate me tem razão. Não. É, que era, também tem gato me que tem O razão. não tá surreira, não tá destilaria, tá calma não ar. Mas eu não tá cedinho. Sim, a minha mãe tem que ser meu. Minha mãe é mulher quem crê quem gosta dele. Siga, Flá. É. Ah, o que vinho eu creio lá atrás. Eu creio para minha filha tu caça para lavar louça. Tu pensar que tem mo. É. Ok? Eu vou falar, vou falar, você vem, começa a falar para morrer, você começa a ganhar, vou falar, nunca me disse nem que passar na cabeça. É. Depois o Flá me botou criança uma masqueira, eu falei, não vou falar, ah, o que me, eu tá criança uma me vou ter terreno assim, não tá continente. Eu falei, uma oi do mundo, uma oi cara de mar. Voy em casa. Ah, é. A mim não caso aqui mesmo monte. Você não brinca Ah, o te lembra mais que mesmo. Ah, vou canto, ah, vou a rua, já foi ano? Ah, aquele teatro ali, esse ano que saí, que dura ainda. Tem uns 4 meses que saí. Chama de Mundo. Depois não tá fazendo continuação. Eu gosto daquela parte que eu gosto mais. Ah, Aquela parte que eu gosto mais daquele teatro ali. aquela parte. Uhum. Não indi que com a motorinha que vou, oi, oi, que não me pedinha muito. Ah, um pai de Inhamuna. É. Ai, amo. Vou manter a linha terreno, é contente. Eu falo, ui, ui. Eu pano assim. Eu falo, Tamuna! Ok, ó. Esse é da hora ao mesmo. É, terá medo, você imagina alguém tá pai machine para boca de Romero? Não, Cata Romero? não, Moça, você tá caro. não dá agora. A minha alguém pai machine para mim, dá medo. Minha mãe busca Inhamuna, mas sem guerra. Para mais busca Inhamuna, para mais Eu vou colônia. falar, vou falar. Foi péssimo para mim hoje. Ah, é. Canto para mexer com para ter uma medo que vou querer. Vou comprar, dá para uma para porta. Campas tem mais medo. Eu tenho mais medo que vou. É mais medo aí que me ensina. Minha mãe não fica com o troco. Ai, amo. Mas ele vai fazer, ela faz com a mandalinha que trazer troco, ok? É. Eu vou vou comer aquela parte que as guerras comer. Que ele... Mas vou gastá-la. Não gasta lá, não. Quer dizer, lá loja? Bugoi? Bugoi, botou é viro, não? É. Meu é na viro, é na viro, não tô essa. Mas é guerra. É discute, uma coisa assim, tiro, tiro caro, lá na loja, tira preço, reclama. Foi ka Mas ten nha culpa. mano ka tinha razão não. Hã? Nha mano ka tinha razão não. Nha mano ka tinha razão. Não. Pamodi? Ah, o que só está carro não vê. É que é que a mim que soube não. Eu que me tem que a resposta. aí. Li que é busana? Li mo que chama que zona ali. Tchau. Um canto com flor montaninha, tem a França e flor. E canto com e flor. E flor é mim de meu olhar. E flor assim, mas a França não anda busca de botou no Vasco. Tem um enganamos, é? Não. Só fiz. Vou flor pega chum, pega pega uma gastadinha. Mas eu tô sem nele tio também, mano. Quando esqueci chapéu, que era daí eu que tinha razão. Que tinha razão, pamodi. Não. Sim, mas o que se uma mulher é cérebro do homem, que a cabeça do homem que até funciona, é mulher que tem que ser lá para Pra corrigir. Sim. Esse? Mas eu esqueci. Ah, eu esqueci, tipo, a mim que até sair de casa assim, tipo, minha mulher sabe, minha mulher não tem um X Ah, então tempo não de... chapéu. Ah? Não chapéu não. Não, na teatro, que é na teatro, que é personagem do mundo. Que cada sai esse Ah, chapéu. Qual para mim sentar de mão? Vamos lá. É, dá te uma só com para churras. Só pá. Compes. E aí, irmão? Agora. Então, só, só aquele teatro lá costuma ouvir meu? Outro teatro hoje. Só que lá. Só aquele que eu gosto. De mundo. Olha, põe no teatro, não conosco. É só um, é só um. Ó, quem Certo, sabe certo, tudo então. já. Você na escola? Que classe que você está? Quinto exame. Vai quinta classe? Sim. Foi bom aluno? Sim. Tenho certeza? Sim, mas melhor da minha minha sala. Mo. Melhor sim, melhor. Então está bom, Melhor mo. de usar. Sim. Mas eu tá escreve não? Não. Mas que tu aprende? Às vezes não tá escrevendo, tem um curso assim uma máquina que dá para ir na caderno. Dá para caderno nem tudo ainda escreve. Ah, é? Tipo braille assim? Não. É mas que tem quadrado quadrado para transformar em letra. Você Ó, consegue para fazer? transformar, tá ficando. Sim. Botei nele ali? Mas gasta muito treinar, treinar não. Botei nele ali? Não. Onde que tá fica? Tá ficando na escola de deficiência visual. Que Ah, me muito- ensinar a escrever e depois contar. Quando eu escrevo na escola. Ah, qual que é o sonho, a hora que eu criar, que eu crescer? Algo fica grande que eu crescer. Crescer e. E um Tudo bom? jogador de bola. Queres ser jogador? É. Boa. Jogador com karateca. Karateca? É. Eh, Vou cuidar aí, né, então. eu vou crescer karateca. Só me chuchu comigo. Eu vou karateca, eu vou, eu vou, eu vou cimar o soco, eu consigo ser um outro soco, botar. Não tem bastante na barriga. Bota cimar o A soco. mim gosta de errar com na parede. Quem é morre? Eu quero dar um soco, não tem baixo também na parede. Ele fica com o órgão, tá forte. Sim, mas eu gosto de cimar o soco, eu consigo ser um outro soco, por diferente. Não. Nada o que eu tô hoje então. Não, mas se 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 sinto uma um soco, só por aí. Tô sentindo Se bem. está atento. Tô sentindo bem, se eu te de Bem, não tá sentindo, pô. Essa ficha. É, como você conta. Usar nem sabe, mano. Fresco. A outra cabelo na lar, Não, não tem cabelo todo completo, é cria. é fino. É. De baixo é mais fino. Uhum. De arriba. Quando não fazia de mundo, está mais pequeno, não gosto. E é cria. Está, você está com o cabelo assim? Mais baixo, está mais baixo, tá até cria assim. Acima, mais baixo. Uhum. Não tinha cabelo assim, tinha chapéu assim. Chapéu. É. Onde saiu? Minha muna. Tinha uma camisa acima aqui na teatro. Onde saiu? Cima de guilé. Quase acima aqui, aqui tem um botão assim. Camisa de botão que não tem. De baixo. Uhum. Aí, os lances, sim. Pepeu, não dá para Ah, porque canto compas, compas, bajo bem na casa que minha mulher fala, está. Eh, Quando eu falei, um estácio! O trevira. Eu falei, tu vira fazer pra. Como? Mas eu vou fazer um bala, bomba. Eu... Mulher, mulher que era atraso no vira, ok? É, Eu falei, pá, que me tem isso? Eu meti nisso. Pepeu, aquele é novo amigo grande? Sim. Pepeu. Quem que pôr nome Pepeu? Minha pai. Vamos que pôr nome. Minha pai criou o meu nome dos preu. Dos que zé? Dos preu. Dos peu. É. É. Kili pa modi? Nha mãe ka dexa. Não, é ka ta dexa não. Duspiu. Pepeu. Mas o nome é Pepes também, mas que eu tô chamando Pepes. Ah, é? Alguma que tá chamando Pepes, mas é Pepeu Correiras. Como, eu vou ter um cabelo. Aquele moço lá que tá filmando no teatro, já viu? Qual? Ele chama Carter, que é que está filmando, ele que filmando. Ele zona tinha filmando. câmera. Um dele. Esse é nosso frente, só tá filmando. Como que chama? Chama Carter. Carter. Essa mais uma menina lá que chama Ele Aline. tem câmara. Que, aham, que é a menina lá que costuma fazer teatro conosco também. Tem um teatro que chama Presidente Castá, e faz junto conosco. Presidente gasta muito. É um série também, Presidente Castá. Casta não guerra. Tá sem guerra assim, mano? Lá que é guerra, brother. Mas tchau. Ih, Presidente Castá, de, guerra, ah, mas tem um moço que chama e Jambas. Ele tava a câmara, ele tá pedindo ajuda na presidente, tá falando presidente Castá. Ele tá cheio de cabeça. Ele tá inventa, ele é doente, ele é doente, ele tá ataque dentro de sala. Presidente da Barça. É, presidente aparece aquela hora. Quem é presidente? ó? O que é que faz? Presidente. Mickey, Eu. Mickey é presidente. Ah, naquele Do país. mundo que é presidente. Ele é imigrante. Ah, Compas, compas se vem como imigrante, imigrante. Imigrante. Que a menina ela fica secretária, ele é secretário Ele é naquele filme. secretário, é só para falar, presidente Casta. O teu é presidente Casta. Ele que falou e deu um vaso presidente gasta. Ah, é? Que ele depois hoje, está no YouTube também. Tá aí, Cómicos Tarofal, Presidente Castá. É três peças. Se um, se um pessoa presidente gasta cada bolsa. Tá aparecendo? Cara, anda para o outro. Botou aí só Presidente Castá, tá aparecendo. Ah, botou aí, te ouvir isso? Botou ouvir, te ouvir. Sim. Você canta também? Ao cu é com o burro de geladeira. Ah, é? Ah, para te ouvir mais turento. Sou burro que tá jurando subir mais turento. Ouve Jambas, sabe? Queria que Jambas, que essa parte. Bem, você tá falhado. Eu gostava. Esse tá guerra. Quem que mostrou no nosso teatro? Hã? Quem que mostrou no nosso teatro? Primeiro, no, nata no YouTube, não já colocou no pé. Como tá com isso aqui, não no pé, não, ele não fica da parte. Ah, é? Você não Eu gravaram? vou se ódio, fazer cama. Ele falou, compa, ele falou, compa, estiga Luffy. Não Quero gravaram? tomar mira vida, o grog. Pai de, Pai de porque ele é o primeiro filmate. Não, foi a não, que pai de compras. Ah, é aquele senhor. que Eu saiu falei, agora. deu um grog, tentaram. Foi, tem um grog. Eu, não, eu nunca Foi queria beber. 100%. Você é aquele teatro lá principal que não faz. Tem uns anos que chama principal. Eu falei, bem, bem, grog, né, bem, pensar. Aonde um canto de balete? Moco, moco. Muco, muco. Não, nunca vi tchau que tu fica Nunca vi teu. muco. Pô, no teatro não tá fazendo Meus com água. fungos, sim. É com água que não tá fazendo. Qual? Mas aquele senhor agora no grog de verdade. Ele é um grog de verdade. E dá. Tum. O do. Sim, mano, grog saio. Não vou agarrar. Vou só gastar dinheiro, não sou burro que tá assim. A gente solta, a gente cima. Não? Ao que grog, tu fica fuxo, tu fica derivado, como maçaio. Agora foi meter o homem toco. Ó, o cucai. Eu com que eu te quero, eu fico lá, deita lá, João. Vamos ficar lá, o crédito na chão.